Ubwansu bw'omugusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Njumulilia Ndizi TV ne mambie ndengia ime yomoroberio bw'ENSAKIA stokwali ne bene obegogosoa ime yomoroberio bw'ENSAKIA bwa KERUBO ande onsi ase ototengerete tomanyango nsemo kiechi ole bali ase county ya Kisii boka county Nyamira chinsemo chichi county tontoka na ine chinsemo cha Nakuru Nairobi boigo na mashabiki eto are ase chinsemo chiria chiama chengumbu bakora wa no mushabiki eto inambe ya mo director Kennedy Gisemba soa ime yomorobere bw'ENSAKIA ni maete chinseme chibono egana mukuru kebago morochi bono chinka chino aso kwele ni erinde gotimuka temujo chakali tukolinde asego boka soa ime yomorobere bw'ENSAKIA literane nkoro kwa joba MAANGI Nigeria ne nkoro kwa FRIDAH KERUBO mwanchi muri yango kwaliga ni bene aso morobere bw'ENSAKIA ubono mambia na kikwabo kire kweroberia sogo chaka emirimo na intukorwega se studio nigo tweroberete boikerano nimeto mwanchi muri yanga noganyererete to komanye ali abeteka kolekana koralitko iri igoro goika emambia ya lero na intukorwega se studio twerobeire na mange to bwate igo mwanchi muri yali antobeto gokomanya aso moroberiga bw'ENSAKIA bono mambia kuno mwanchi muri yali etogo konyeranga na bogo turababere batatu obaturo batenga so ime moroberi bw'ENSAKIA kia elinde babe bakwemanya amange nuri kweneke bna chibi cyane lyogira gwekera sole asenchira ya bene nigakoro kwa Abigael Nyanchama. Happy Friday kwa KERUBO ya joba me yomorobere bw'ENSAKIA bona botambe nigitukuba manyanga kero ijume yekire tunali e weekend entangani ego chaka ndutogo chake e weekend tera ase omorobere wo kwali ni bene ase enchira yo chengira e weekend okoro kwa e bwatoke Friday kegima Sara Stanish omonyaruka ngena ngene risase yes oyo kwenekinga obera koletera emere moyonzi asenchira ejobo ikirano namanga manga gendrete imense icho ya Kenya asto koranga nigo Joey Irungu abetira kubekwa egesibo karaba kubekwa egesibo naboigo okona chokwe koti okapuro asense ya milimani kolinde bono nigo ensemo ya Kimaribe to kuchinkumanga obera konyora emeremo asekiombe Kiria getenerete abakoli emeremo beserekali Public Service Commission sebo gotota kora ebicha egweta emichandao mwaziri otenete abakoli emeremo beserekali boigo oboteneneri gwenjera emero beserekali kabega bakorwa Moses Kuria bare amo na Jackie Maribe lakini ngwagete ebicheri amwake ebichori ngomori gitore mwake ebicheri Kora go kwanera ikurenganeye yabere kugendera ase amatuko abwango egatie Jackie Maribe Moses Kuria actually mbabe tabako eneke nga taranyora mirimo mbatu gutera tare enganeyo kole ndengagete nga nigo baumiranite ne chingwana tuchaka waida babwate metaba Kenya wikaturu ibirengera libyeito esteri kwa ro chinga ba Kenya babatebe mitandao gali lakini ntura batoko eneke nganeyo buya lakini birine birengera libya Kenya byalenge kwenda se wizara eri aberege gwesoke bena goteba ya Jackie Maribe tarabaga konyora imirimo yes beiba gosoka asobwango kigima nagoteba nga taranyora emirimo metaba Kenya igenda nabengonyora nigo okonyora nga babwate amangana mange beiba gosoka asobwango kigima asigo okonyora nga igento kingencho kelinga taraba togo tomachi message ase mitandao ujago toma mbake message eyo ase group ye kanisa kaneye kene boli ose FRIDAH yokonyora nga kene
bonsi gwato marioka amaite Kenya watu wenye wako nomo ni wachache okonyora ng'aganta kasini ini bakobeka kiabeke nene baru ibirengeri bya gondo chaka kubarama yani kiro monto lakini nene lya Kenya tobwate obosibule obugukwane ibirengeri bya gondo tayiye kugoita lakini kolende ko nyumo taratambuka kolike message gali ya semitandao kwara arengereri kwara ranga engane yeiga ne yeke maene usingane usino kwego kitotete kwego kia semitandao asigo nere bya omwanchu murire Ndizi TV otaracha ko tebya bantunga onye turi go forward genteke Yeso Yeso beka amen type amen so megenteke korake manyabya baka bato ya obasemia nga monto naro ba chaka ko tomukano monto naro ragatebi gwatume message go chichi group 15 tachieti go toma angega asie kamoerera agacha kabunika guseno kogoro ona de bato bara turutiro boba by the way ngota nayo tatometi na to komanya Ndizi TV kuri nyongeza boseri tukore Jumani maite abange bayinongo genda muri amatanga chinsemo bale boseri iri na abamino abamurabamino abayiri bayino bayime abanyorenga no seri no monto o inkakegima ikotokoto gutuma intuna Ndizi TV amagombo gocha asemurenga nyasaye tigabe gakobagata nabo igokoba obole mu chinga kiechi cyobororo amatuka ijumana limetengali tukiliga konyoranga imigiga y'amatanga konyarana lichi amate chikoenya abamwabo akorinde jobo gintungire nabere ngorrase amatanga tebe tusenchi bieka nabere ngorora okonyoranga kerumonta ko eguri konda akwane akorali uterenga osora ali kongonta inyoranga oyo tatebe maybe MC yabwateli kondeliga yali gukwana atebire ngabono job MAANGI na etigango karunge ngora yago yabene ngukwana alingi ngukwana lialingi job naye bana kwamenye kolibwata kwara ali kongonta ngukwana lire ose kwara ali uterera ingi geko gera abantu bagokora igo bono mate ntu abwata makonda ali yakare amakonda ali ariko ba connected gojia azimbe kwa amplifier kurende nigo ali gutwara emechando emenene kigima ono asengenjo elinde kwene kinga ndi ngukwana kegera matuka mangi kwali kwe uri kondo liri para mina chigwa maega chaiwe gabara siba chigwa kuneme goyo ku maega ali bono ono kerwa kwe uri kondo konyoranga matu chinza chinyinge nganchi ndiri gukwana bya ono kekonyoranga abantu babete ba utwali naronga bara aliko lakini wana nkyo monda atagukwanira nga mbuya muri mwenzi ora igwaseli ogingo sokali goikali kongonte gusali uterera igungu kwanalire aba yuneta bito tubondera osene naro talimbe lakini rende elinde kwene kinga turi gochose kererwa asene meyega endemenene ningana tubondera ta kwene kinga ngotiga turi chinaro tubona tegotiga njiri chimbe lakini chinaro asengenjo kwene kinga ngotwarore amaskani na boigongo sikole FRIDAH ningana tubondera ta kwene kinga ngotiga turi kwene kinga anyo gotete kwa nyigente kwana kere ngotumike bintu bona tubatento sound check check 1 2 asiko FRIDAH uterera sisemo chinde ora kwene kinga kwa vile osikere rukegima kabisa na ndio chiko uterera umetra wako nyanga wasia lino na mateli konda liri konyoranga lya chakire kobosa bosa meto kora makonda chakire kobosa kuruborali abantu babwate naro yo kwana nako ekero kwegwa likondo liri egwendrete umanya sukuli bwatera kuri soigo chaso ayo soya asomo nwa ya muntu naro jo gutumika likondo liri atoka no bwate likuba nako konyaranga kwamboke iriyo yonde yes mwanchu muri Ndizi TV tukogenda sama tanga lya twene kinga ngotwara turamaskani to basa kwenda sama tanga lya ndego chake kosekereru kuchako sekereru na ndige ntokende ngorra job asama tanga bagote banga onye gote ite komanya ekige tenya gosira tiga go ikaransa somo sangirikano mutwali ikaransa maega kwanya gorege ndobune kinga maega gali riri baba bakunya guyati ne chingwa nagaiga
ege ka okende ge ikaro kende ngere kire mai gagari nalio ko igubono nga omashine yari bono no konyora amang'ana onsi muna atigite na musacho yo konya tamenyeti nyomba asangerereti abasubati nyatanga bano bakonya gotwererera nga mbara bubachire nto bamanyete bana none ko na chinka chiri chiwate abantu bachiete bagasoma bakenda chinse chisiko se bagasoma rine mabwate gesoma tego je binyoro ime bakwa ne bisongo kigima abinoga kigima abana konyaranga gali se matanga atanga bakonya kwerere singa bono ngagwatigire umwanya agaiga nande bamutigetaga kwera nyomba yani amatanga yango tebenyo konyemba murende tibono sai nali bagwitita ngabona gakinga kibono ngaibwato tiga sokoro minto nakonya nabakire sibinga ntomere kende mbali ko mutomera bono ikaransa maigaga ali esa matanga ali bono no konyora bakurukanga uhondo nali okumanyanga omusacho oyo asenara soete nyumba abana mbara ibolete isiko konye yani ubugima bwaye bwensi bibaka gosira okonyoranga ebali getabu nabachaka kokwereso tarango tako yes Fridah kuri na kokote binga asa matanga tubwate abantu bagocha nebirenga ase amatanga alya bale bagocha ase ngenji yokolera ase kene bale bagocha ase kirenga kende yokoranga babwatubisa n'omuntu kene nga ochire kene bara bagatatu bagocha kuranga ingikendreta ende mbale abakane baro bagocha gutuka amangana agendretalia inde bachutwara ingana barabe bakogamba asama kolime ase binyoroime naende konyonyo kugotara nakagari kago buyeiga onyo bokwebo yakayanga kago buyeiga mbali bagocha bacha koranga ngakia matanga yakoba hatanga konyo buna konya gotwerarera ndotete komanyamba ntoki bagoikera nagari totete komanyanga nagachite nyumba nabwata sago chikebara obuna bubo tukibagocha samera ngani kwa bikona yenyomba na enene kigima ekobage kumulekero tengo binga ase agokore emirimo abego gosirerwa inti gitanganya abantu bakobane komanyanga nwagachite nyumba anene muno asaba sacha obwato bakomu sigaba sacha chakakuwa gacha shinyomba yali ni otwari no negesa aso tocho menye titauni yenyomba iga okongwete lakini nkatugwa abana nakiora kombo yenyomba etauni ogwakana gosene ekirwe emeronge bere nyombota nkauta bwati na soko chikebara na kieko nyarikana eni ngana yogo ichane kigima kulinde toko baseminga ime morobere wensakia chaka kugora libati yalimere matega mugore enyomba yani ogore kirigento limo nabo chaka kugora ebinte ebike tabori ando ogore esmiti asegete onya kubeke ebinte bingora ngora ubiche obeka sibirembire abone kinga agwetera century yu nabejo ikirasi gwachagera kokora ki wagacha so toba gusaba gutwara obusuku obonene naende job abantu mbali to chaite gali asebinyoro okonyaranga kiroko genda kwanyoranga akamore bingaroro ratsike nyoro gali kagotenga njenga 10 ngemeronge bere nchikonywera lakini kwa muchaya intu una basani bagoga igase taone nabatogwa kana yeshere buya nabatokuragira lakini inyora ngogo chakole mobo inagali aseke nyoro nabarebi baliyo chaite iga abantu mbali tubwenete gosika ase binyoro abantu bali koranga mbaikirane tibuya bali nabo actually kenyoro kiago abantu bali kenyoro kiago bali nabo bago chakorosia matangago bali nabo bakobugori esanduki yago bali nabo bakobugori muberogo goikaba make sure nga wasoire bali nabo bago chakokora bakana nelibuta actually yes Fridah ekene anena mono abantu barabagoira chinga kichinene chiabo ase amatanga yo ya tuabe totebanga amachuma abasaya akonyoranga abange bakonyoranga mbali bakonywa mbali batabwati kende naende boigo nabo bagocha kubolia no ene sandukia ase igo negwendrete abantu kunababonzi tobe tokubasika nabo kuborokia esikenene koko ndanka gali Fridah kigwarure gwachire rusa bose gwachire subuku mbai go sababesa nyinge ikomi emeronge bere
chibese chubasire nabo bakwani bya onye kubwate njira abasire onye kubwate ekebarua galinka ya mwao takwanda kulikia nabiri kora abantu bakuri kibundi kurwale akabantu bako bakuri kurwale gacha enyumba yao abantu nabo no bane ireri bakari abene okubasire akarwa beri bo nyore emirimo usukerwa temirimo yendo likibundi kinene lakini amachuma rusika amache bakole amatoboli babe abantu bali ndone kinga kwabiri gutwara obwamate obya ase okorwa yes free nabo aba monti muri Ndizi TV nabo kondo tubwatwetera asumtando ito Facebook Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igo nabo gotubwatia stinsemo chiche website wetera www.ndizitv.net boigo na to kunyelenga ujumbe yagenke nabo gototumira wetera ase namba yesimi ya 0792192834 nabo igo asensemeri ya WhatsApp nabo gotuma ujumbe yago elinde tabetoko esoma AMSM okurugiga se studio yeso monti muri ya Ndizi TV na MAANGI abeteka ko bali tuligoro FRIDAH lituligoro omukonyi gavana wa county ya Kisii Dr. Robert Munda kerubo kwana igo nimeitenga abantu mbara enkora ya chakiri ko baita gavana county ya Kisii Dr. Robert Munda abete gagwa kwa isiko yemaiga bunge ya senate goitaberana nokuna chakwa bete gokona chwa ne bunge ye county ya Kisii ase bego babete bako mwaka isiko ase amamocho abete gakubekerwa anene mono alia yogotumeki obobe bwabisi nabo igo kwagwa riaki no matibuna babete bako gachikura bose nigo aba senator emerongo etatu na kianda babete bagoitaberana namamocho abekeire igoro yogotumeki obobe bwabisi ase batatu babete bagwaka maminja kolende omo senator oyomo akatinenera tabetiga waka ekura uyu ndachikuba manyia atika kitari gitambe kolende ensemo yende ase ensemo boigo yogotumeki obobe bwa abisi bose gross misconduct nigo aba senator emeronge 35 babete yani ase ogutwara etabi etabwendreti ase abisi eliabwate aba senator abunigo babete bagwancherana namamocho abekire ase batatu babete bako aka ekura elinde komotoria kolende ase amamoncho ane alia ale yobo kurumi na boigo ogotaikerania lichiko lya Kenya nigo aba senator emeronge 34 babete bagwaka ekura na boigo gwitabirana na mamochayu ase kolende 10 babete batebanga tabwati amamochayu ase engana omonogeri webunge ye county ye senate Amazon Kingi abetata banga mayayo wakachukure china boigo tukubwatiri chiko nigo bono omokonyi bumugabana we county ya Kisii Dr. Robert Munda bono ata arachi botatigara kogendra kobera obisi kolinde bono obeire gagwa kwa isiko bono temtora rango na araliaya abete anene mono ekero chingaki abaseneta babete bagwakachukura na boigo buna chikure chichi abete chikura ligwa goikira ase omokonyi mugabana Dr. Robert Munda wako isiko bosio we bunge ye senate emarokoba yerituko ligoro. The result of the vote on the impeachment motion on Dr. Robert Munda, the Deputy Governor of Kisii County, is as follows. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. The ayes 39, the nays 3, abstention 1. So the ayes have it. Charge number 2, abuse of office. The ayes 39, nays 3, abstention 1. Again, the ayes have it. Charge number 3, gross misconduct. The ayes 35, nays 7, abstention 1. The ayes have it. Charge number 4,
crimes under national law. The ayes are 32, nays at 10, abstention at 1. So ayes have it. Now, honorable senators, Section 33(7) of the County Governments Act provide as follows. If a majority of all the members of the Senate vote to uphold an impeachment charge, the Deputy Governor shall cease to hold office. Honorable senators, the result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, abuse of office. Charge number 3, gross misconduct. And charge number 4, crimes under national law. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(7) of the County Governments Act, and the Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Manche murigereria ayonaro abeteka gokorekana aburi tukore igoro bosi bwe Senate na boigo kwenekyanga amamocho ali abwateraniti Dr. Robert Munda nigo abeteka kumubwaterania na boigo kwenekyanga obeire kagwa kwa isiko nimete jobu nga omugavana we county ya Kisii bonoiga nigo aira matuko 18 abekago chora omokonyo ye na boigo bunge ye county ya Kisii yubwaterenti aba MCA nigo babwate amatuko 50 nomo babe bagwa approve omokonyi bo mugavana oyo mugavana arachiko bakago chora yani ngana torabe tukubeka amaiso aito anene mono kumanyanga ningoyo arabera gochigo chora una omokonyi umugavana we county ya Kisii ovia maega ya Munda wakwa isiko matebone gatali ngana tukunya ukwana Munda niga kirisiko lakini korende nimetengana habwatelibaga lyokogenda go appeal abega kwamereria okona choku kwa betego kwa ene kigwa Senate na voigo kuliko betego kwa ene kigwa ase bunge ye county ya Kisii kuna kene naende abadi Ndizi TV na voigo amenyi be county ya Kisii bamwe na tabamanyenga oyotari omweli omunda munda nabwatelibaga yoko ene kinga naende kwetori ale korwa ase amamochoyo aya abetega kubekerwa abosi we bunge ye Senate na voigo ogwa kwa isiko abetega gwa kwa isiko asenge njotali yaro motanga ni ntubwate umugavana buno oliyo kabere umugavana county ya Embu Martin Mbora bateka wako isiko ne bunge yi assembly bose bunge ye county ya Embu nabuigo akabaga wako isiko ne bunge ya Senate ndi ekera beteka wikira na bose wikira mbere ikabage kumutori iko nabwate libagali abene nabuigo niko tugenda kumulekera torenga ngetambukire kieke munda arachikuira nimate abagali abangi bandizi TV na bwiga amenyi be county ya Kisii bagenda tukwegulia amaboli na bwigo mbali yange kumanyanga ninkeke munda bono arachikokora na bwigo nkwana keye arabega okwana maiga yogwa kwa isiko igo ningana togendete gukubwateria asobo ime na ayo bege gutotomere birengere byago otomanyinga nere buya Senate yakorete buya akubwatikana na mamochari abetega kubwateranigwa munda buna abetega kuyegerera yenga kioro chingane yo bono iga otomanyinga ngitambukiro kikeri monda abwenete koira kolinde job nende nkwata tebinga umuntu narotagete ikura umuseneta oyo munabete tagwaka kura ase engenjo abwate kisababu kyaya bene nainde umuseneta oyo umuseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka asabete ka otebanga nigo natemeni kuganya ningane nainde nga onyendiri bangi gwera tange ngane yetekereti ase ebunge ye Senate ono tiyango tora iwango chinkwana kyaye umuseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka chinga kibali gwaka chikura as okumwaka isiko bosego tigara abisi omokonyi mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Munda who looked for them and told them we can go and win an election. After that, things didn't work well. The issues you see in this house are a consequence of the failure
of Kisii County, this matter would never have come here. As a person from the Kisii community, I feel completely humiliated that Bai people can come here as families and fight over bribes and fight over cutting of trees. When my county has got 16 billion shillings every year, and my recurrent expenditure is at 7%, and my development expenditure is at 3%. Those are the issues that we have. I have constantly talked with Governor Ratti. We were actually beginning to talk and agree how we can consult each other. One of the things I'd asked him to do is make a recommendation so that Dr. Monda cannot be impeached. Because at the end of this, you don't solve this problem unless we look for a way on how we can solve the problem. Dr. Monda was with me in this house, and Arati was in this house with me. I feel really let down. To my sister from Kisii, look at your machine down there. It has Ndochenga uma senator wa county ya Kisii Richard Momoimonyonka agukwana yani gabunigete yani tabuatino ni chinguru agotebanga county ya Kisii ata expected gosia yina korekane ebebwenete kurigichinjira na kibebwenete koreta magendero imi county ya Kisii batu arokoigwana bane kinga chibesa chirie serikali koenana ngokora kiwi ngokora chira magendero aninga nabo igobe teka kumurekera ane mono asabe teka otebanga ntubwate amangana mange atuchandete bune county ya Kisii olende ekartuja gukwanira amangana ngabunaya gusibunge senate nuchinga twabirito gusiria oboroso ane mono asayo tebanga niko chibesi nyinge chigenda tutumikwa ase ogotumikwa sebinto binde bitali ebyamagendero yatenga onyendri ebutugwanda tuligiriye ebinto birachigotwa amagendero bigo ningana tukuba tugusigitanga bono iga niko bono ebunge counties ya Kisii ebwanda tebono kulige chinchira au chukona kinga bono ntujutwara maberera mange tujutu toranga nkoendra bade bono kumurikira amangana arengete amagendero ngagetenga chief family chinyinge chichalenge igoro ase senate atimetinga kibara chikogenderera ekiageranga ntwaro chugwatana nikakorwa ase family ya Dennis Misati na ise nabo iga sensemeli ya mumurumu abo Dr. Robert Monda timetigo sokuigwa nangu chigotoka gocha sama tukabusiage naenda nene mono niko abanta bange babete bakwemurunganeria egekorokeri keise omumurori gwesokia ucha kumwegerera Monda anene mono niko okoranga abamanya bange bakisesa tebanga enganeria njabe atege gochangia sense MOM usende ase abaseneta gojikuire getambo kerekeri yo kumwaka isiko Monda lakini kero kuligereria naenda sense mende onyo monto erule kwaena na facilitation aena ne facilitation naka netenga teri riaki erin facilitation era aena nete lakini kero kuligereria se bunge county ya Kisii niko bamasoerete konyora riaki lakini ubo tutuka numbora gatigabo ngokoreta amamocho ngagetenga engane yiga onyendire bwati kwa kurwase ensemeli yigosekiyombekeri gyo kurwania obukurumi EACC abanta babonsi na bali gutokikana namamocho ekiageranga ekero kuri yemirema sense ya Kenya tobwenereti gwa kaliaki ase boigo amaisonzi ale ase kiombe keliya kora obotuki ase ensemo yobokurumi bono ni matinga ngechiko chaka bono obotuki bwa bene elinde konekinga nkwirera bale onde bwenzura toke na mamocho anene mono yobokurumi asingane egati yomokonyo umugabana Dr. Robert Monda na boigo umumuroyo rekoligia emeremo ase kiombe keliya getenete amache gwasko izgo igobonzi ni matenga kibarato kinama motu kabachikwererwa igetambo kero materi chiko na bolinge omoyu obirende ekyagera nigo otiriri chinsemo chionzi goko na chamotwa na chagochimaira kerase oba ko enekinga obeire goko enekinga obeire tubwati bwanchiriri bonde wonse kinadele oteba igone ngana nga tuganyirire tena ndego chibosia butorore nga tubwati nga chi family chiga chabere chiko
koiranirana basabaniro kwabera babe bagosuka bosio yo mancho muri anga ayona arotora beto gukubwateria na gukumanya gasumuro bile wensakia. Yes FRIDAH boigo talia yuka niko igoro boigo mugiro kwa banyagitari bete gochaka imensi ya Kenya. Ase abanyagitari beko imirunganeria eserikali utakirania ebiriro byabo ana mono igoro yoko egwa kwa abanyagitari bari babere bagosoma bayigwe emirimo ntenenera bagenda takonyora obumanyi ase chinsemo ase kolinde ime county ya Kisii nigo mugiro yo oragenderere ase amatuko atari make ase kolinde boigo ekigambero gie county ya Kisii kiabete gegotebanga omugiro yo bere gokugenderera bwa abanyagitari nigo renge mamincha yerichiko ase tobeta koranga nigo ensemo yekyombekerie kwigira abanyagitari naboigo abakoleri ase ensemo yobo chenu totebanga ningana barachi kwamereria ase ngenje bachikuitaberana nigo bonera chikwene kingambari go chikonyora obwene bwa basikolende ensemo ya yomwaziri bobo chenu ase county ya Kisii Ronald Nyakweba abeje batebanga nigo ensemo enene y'abanyagitari babiri bakagendera nemirimo yabo kulinde ebali babiri bataragendera nemirimo nigo bale enseme ke kuli engana omuriki omonene bwekyombekya KMPDU Orogongo Rwanyanza Albego Rwenyo abeje gago amerelia kagotebanga nigo omubaro omonene bw'abanyagitari obera kugendera babiri bakuba ase omugiro uyu obere ime ye county ya Kisii engana bugabete kwene kinga no CEO Gusii ya KTRH Kisii Teaching and Referral Hospital wesokia bene ase watabanga no ninje no munyagitari inde inagenda mugiro turaenda murango naraliya abe aragendrete kurwa ase nyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital anemono chinga ki omugiro yo obete gugo chaka lichuko ligoro ime yensecho ya Kenya. Wanachama wetu wako kazini na jana usiku tulianza nationwide strike. Kwa hivyo Kisii County hata kama tulikuwa tumepeana mgomo tayari watu wako kazi, tayari kuna migomo mbili sasa kwa kazini. Nimesema kwamba asilimia kama 80 wamekuwa wakikuja kazi. Wala ambao hawajakuja kazi ni wachache, wala ambao ni washiriki wake sio wote ambao hawajakuwa wakikuja kazi. Kwa hivyo sio ukweli kwamba madaktari wote wamekuwa wamegoma. Ni wachache sana ambao wamekuwa wamegoma, wamekuwa wakikuja kazi wengine wengi, na ningependa kutangaza kwamba leo koti wala ambao wamekuwa wakishiriki katika mgomo, koti leo imesema kwamba mgomo huo sio halali. Tayari bado wako ndani ya mgomo, na hata kama koti imetudirect to within 30 days to agree, bado madaktari watakuwa kazini, and we are going to appeal because that is going to set a very bad precedence. That will be declaring more of saying migomo wahudumu wa afya hata Heinerenkwa na hiyo mwaziri korwa ase county ya Kisii yeteneta sensemo yobo chenu singa kyagendeta gukwanira iguru y'umugiro yogendeta kwene kigwa anene ase ensengima anene korwa ase county ya Kisii nigo nikirengani go bayirwa matuko 30 bachikoba bagotwara chinkwa na cyoko igwana enda kwene kyanga abanyagitari ngogenda bali nemirimo yabo. Yes ukone tambukiro ekiya anene mono askunyoranga ekigambiro talinge yote abanga omugiro yutigoere muira nemerimo nga omugiro yo ni boli mamincheri chiko irana asemerimo ni gobabe bakuru kuna chana boyo kuru okuna changa igwana kuna kutete koranga ekigambiro bikuru kuna kia betege kurua ase county ya Miranga umugabo no county ya Miranga wera matuko emeronge bire nemo mo wikaransanse moigwana mami magayoko na jabora kini kolende nigo abaruiri babete bakonyora uguchande kokonene asengenjo nigo sinyagitati nyingi miense ya Kenya chabete yotwara omugiro lakini kolende no kwasemera kwa itonga ama ebirero byabo mbibe bikoigwe kana mbatwaro koigwana elinde babe bago gendera nemirimo yabo nimetenga mparoro bagendete kubwatia omoroberio kero tokwaso asensemeri yemitandao ensemo ya Facebook gendera kolika ujumbe yago enke otobwatia sensemeri ya Facebook wetera